143 миллиарда рублей составил внутренний региональный продукт республики. На 11 дополнительных миллиардов удалось увеличить бюджет региона. Цифры с учетом кризиса успешны, подчеркивает председатель правительства. Удачным год стал и для роста экономики, и для инвестиций. Выросли объемы внутренних и иностранных инвестиций на 8%. В этом году были привлечены инвестиции из Объединенных Арабских Эмиратов. Мы видим, что строится гостиничный комплекс, начато строительство и университета международного. И есть договоренность о создании фонда по содействию малому бизнесу, инновационных проектов. В этом году реализовали 46 инвестиционных проектов в части реального сектора экономики и социальной направленности. Но все это инвестиции, и все это деньги. Это порядка 12 миллиардов рублей. На стадии реализации у нас находится еще 98 проектов. Это объем инвестиций там предусматривает больше 250 миллиардов рублей. Некоторые из этих проектов на стадии разработки, другие готовые, уже есть здания, сооружения. Но тем не менее мы идем к ним. И также хочется отметить, что все те объекты, которые у нас были намечены вводу в 2015 году, ни один объект не остановлен. Все эти объекты либо введены, либо вводятся. Но самое главное, есть источник финансирования. Мы понимаем, что остановка не будет реализации этих проектов. То есть эти все обязательства по строительству мы тоже выполняем. Более того, переходящий объект, у нас тоже ни один объект не остановлен. И самое главное то, что мы в этом году взяли на себя новое обязательство строительства других объектов, которые будут реализовываться в следующих годах. И вот в этом случае наша самая большая ответственность, чтобы мы подкрепили источниками финансирования вот эти новые проекты, новые объекты, инвестиционные и социальные. По нашим прогнозам, предпосылки к этому есть, то мы год закрыли благоприятно. Рамзан Кадыров поблагодарил правительство за работу, отметив, что она заметна не только в отчетах чиновников, но и на деле. Успех региона отмечен и на федеральном уровне. В этом году Чечня лидировала в рейтингах по многим показателям. Бакъда бакъдолуш аьлча, Абу-Бакар дона, лично дона, как председатель дона. Дона, болх бина дона, тахана со болх бина, тхойши последний дона встреча волчу хенахь, болх бина, так, не только дона местный, федеральный дона уровень дона, те бюджет долуш хьал Абу-Бакара изучить дина дона, и подход правильный дона. А любой министерство, дона, чу вахча, Минфин хилла, Минпром хилла, культура хилла, башха министерство, дона, председатель правительства вахча дона. Дона, более обоснованно, ещё предложение ца хилча, дона, аккуратно, дона, отказаться дона. Дона, Абу-Бакара дона, законаш, бюджет, правила бюджета дона, федерального дона. Иза массо а охьадилли дона, действительно дона, гӀо далур долуш хилар, гӀо дан дезаш хилар дона, обоснованно дийца а дуьйций дона вопрос. Так, вай вопрос интереса дона, региона защищать еш гина вайн, цундела дона суна къаьстина Абу-Бакарна дона, в целом дона, правительствена, глава муниципального образования, баркалла дера иза хиларна, болх барна къахьегар дона. Вай дукха дона дойчу деш хуьлу, тӀаккха болх требовать беш хуьлу, требовать ца бича дона, болх дӀа ца буьду. ТӀаккха болх дона, хала мел хуьлу интересно хуьлу дона, да, мула дона, халона дона, вай къам гола ца хӀоттийна, тӀаккха вай къоман варца часть ю дона, тӀаккха, да, мула дона, вай тӀедогӀучарахь дона, вай прогноз разный хетто дона, финансово-экономическое направление дона, больше специалисташ вукхар дона, тӀаккха вайна дона, самый худший вариант предусмотреть деш дона, дика ду, а худший чун дона, готовиться деш дона, хьуна выход из положения дона. Хир ю хьавал дӀа дона, цундела хӀора ма дона вай, ахьегахь, хӀора вай магалуш хилахь. Массо а цхьатера боху ас дона. ТӀаккха вай дахар дона, талур ду, хазлур ду вай нислахь, вай дона къахьегахь. А вай дона къайрхинчан хӀу маган мегаш хӀу лела деш, болх бахьахь дона, вай болх дона, ладрухар бу. Болх бича болх балой дона, вайна хаьа. Муьлхха показательш нислой хаьа. Вай критиковать деш, Нах хир ма бу дона, даккха дона, и модно ма дай дона, муьлххачо дона, чиновник дона. И балха ма вахана дона, и балха вале дона. И мел дика дерг хилахь, и балха ма вахана дона. Луьйш хьан хӀума аьлча массарна хазахета ас дона. А министрна дов дичий, главана дов дичий дона, нахана дона. И мел дика болх бан гӀерташ валахь, цунна хазахета. Несмотря на хорошие показатели, темпы работ необходимо только наращивать, продолжил глава региона. И трудиться не только ради рейтингов и цифр, а прежде всего во имя благополучия народа. Правительство дона, не только дона, внутри дона, государства, на международный уровень. Цаьрца болх беш ю дона, разным государственным дона, вай инвестиционное соглашение ю дона, устная договорённость ю дона. ТӀаккха уже вай республика начали считаться, так сказать, ну, вай Татарстан яц, вай, тӀаккха кхийолу регионаш яц вай дона, церан шайн промышленно развитый регионаш ю дона, триллионами дона, ахча дона, доход еш дац дона. Цундела дона, делахь дона, вай йолчу уровеньций вай дона, по статистике дона, федеральная структура шайн определённый дона, хӀуманна мах хадош йолу дона, цара дона, вай лидирующий меттахь бу, вай шайн показателаш дона, вай дика ю дац дона. Иза вай къахьоьгуш долу дела ю дац дона. Цундела делахь дона, вай на показатель болх беш дац, вай показатель это благополучие населения дац дона. Проблемаш дона, нехан енна ю шорта дона. ТӀаккха и проблемаш хиларх тера дона, вай уьш решать дезаш ду. Селхане дона, вайна дага а еана, хӀокху дуьнен тӀехь мел волуш волу специалист хьавалийча, 50 лет дона, Нохчийчоь восстановить йийр яц бохуш. Кхин вайна хьалха гур яцара хӀара дона, вайн тӀаьхьенца муне тӀом дӀабаьлхьана гур яц те бохуш. Прогноз яра массо а республикехь. Халкъ а яра арахьа болуш болу специалистий бара дац дона. Дуьнен чохь уггар чӀогӀа гӀарабевлла болуш болу дона, экономика хьуьйхуш болчу наха дона, прогнозировать деш дерг дона, республика восстановить йийр яц, тӀаккха экономика дона, кога а хӀоттур яц бохуш, дуьйцуш долу хабарш, дуьйцуш долу прогнозаш минимум 50 лет бохуш. А вайн за 5 лет дона, дина дерг дона, цара невозможным доху массара дона. Цундела иза дона, Делан къинхетам бу дона, тӀаккха вай регион дона, хьалха для федерального центра обуза хилла, хӀинца дона, для федерального центра дона, цхьа хуьлу цхьа атта васал дӀахӀоьттина ю дона. Регион уже стал надёжным щитом государства в деле борьбы с международным терроризмом. Дипломатическая работа руководства региона также станет исторически важным событием уходящего года. Глава республики отметил деятельность депутата Госдумы Адама Делимханова по освобождению задержанных матросов и укреплению российско-ливийских отношений. Вай Адам Делимхановс бина белхаций дона, Ливера хьабаьхкина болуш болу дона, заложникаш дона. Ливийский дона, сазан делегаци, министр Лавровций, овш переговорш еш посредникаш болуш дона, тӀаккха дукха дона, ахьа чӀогӀа болх бечий дона, цхьанне дан доцуш долу хӀума дуй дац дона. ТӀаккха Адамина сан баркалла дера иза хилла дац. Муса ма дона, цхьацца агӀор вай беш ма болх а ховш доьхчий, тӀаккха уже мы состоялись как регион, аха дона, иза дона, самый йоккха успех ю дона. ТӀаккха с нами считаются, нас уважают дона. ТӀаккха, да, вай хьалха дона, олий дӀахӀутту вай массара хьалха. Хьалхачул а сов обоснованно дона, вайца уважение ю, ларам бу, муьлххачу хьо регионе вахчий, муьлххачу хьо государстве вахчий дона. ТӀаккха дона, олий аш вай кӀезиг бу, иза дона, вай общий беш болу болх бу. Ну, реза боцуш, дона, семья ма хуьлу дона. Реза боцуш ши ваша, шен вешин зузарий дона. Вовши тӀе вуьйцуш вай, ши зуда бертахь яц бохуш дона. Ши ваша дона, тӀе ца вуьйцуш хьакъ дона, вовши дац дона. Нах, шаьш лелош тегум ду метташ дона. Ткъа не зударш дона, цхьацца Ӏела дачу хӀума аьлча дона. Обидно хуьлу делахь дона. Обидно хилар дона, со дона. Иза критика дона, нормально воспринимать еза, къахьега деза вай нислуш. Говоря о предстоящих новогодних каникулах, Рамзан Кадыров отметил, что праздник — это прежде всего возможность отдохнуть и побыть дома в кругу семьи, особенно для тех, кто усиленно работал в течение года. Массо а дона, праздничный настроение хила веза, хила вала дог долуш хила веза дона. ТӀаккха хӀора районехь, министерствехь, ведомствехь дона, праздник хила деза дона. И шайтӀанашна хӀуьттаренна шозза дона, сов праздник деза хила самукъадалийта дона. ХӀунда аьлча дона, царна ца лаьа вай даха. Царна хӀинца цхьа хуьйцуш производитель ши шаьш бохуш йолу хӀуманаш дона. Царна вай праздникаш деш, вай дона, Хелхар деш вай дон, спорт еш вай дон, хӀу, любой пачхьалкхехь, любой регионехь хьам хӀу мероприятие хьам со. Вай долча вай спортивный мероприятие дон, и обсуждать еш дон. Осуждать деш дон вай. Царна ца лаьа вай даха, вай мостагӀашна. Вай чохь дон, паргӀат дон, гӀала хаза кечъелла хила ца лаьа дон, ёлкаш хила ца лаьа, ёлкан гондахь бераш эшарш лоьхуш дон, самукъане хила ца лаьа, вай бераш образование получить ца лаьа. Царна вай дон, уьстагӀий даржош, лаьмна чохь дон, вай шаьш тӀе хӀумаш етташ, вай бежа Ӏуьйхила лаьа. Вай дай бежа Ӏуьйхила бац дон. Вай бежа лагӀа дереш, кхин къоман нах хила бу дас дон. Цундела вай дон, даха хаьаш, даха лаьаш, дахар дон, осал доцуш, нах землянкаш чохь чен дон, яккхий башнеш еш дон, самый дон, труднодоступный меттигашкахь дон, масийтта пятнадцать этаж дабацан лекхий долуш Ӏийна нохчий, хьадойла нохчий ду вай дас дон. Цундела дон, царна лаьаг ду и делахь дон, вай дон, даха дийш дон. Ичкери йолчу хенахь мегаш йолу ёлка, тахана ёлка а ца мега, тахана дон, цхьа вахьа хьожина, цхьа еш йолу балталоги, царна хӀума моьтту, и балталоги йича дон, шаьш ши вайна дон, цхьа нервничать до вай, вай шаьш стать до моьтту, ца до. И до мел йолуш ши дон, йолуш мел йолуш дон. Цара ишки цхьаъ Ӏехина, Ӏеха а вина, цуьнан жизнь галъяьлла кхоьру вай дон. Цхьаъ Ахьмад-Хьаьжас дӀаболийна цхьаъ елхина кӀезиг нана елхо аьлла. Ма яра цхьаъ дохийна кӀезиг цӀа дохадайта ма яра дон. И цара цигахь новкъарло йина дон, иза нахана новкъарло ян кхоьру вай дон. А уьш хӀумма а йоций, церан цхьа а дон, дин доций, доьналла доций, цхьа а видение йоций, цхьалли цхьа хӀума йоций, вайна хаа ма хаьа дон. Царна моьтту вай нервничать до вай, ша цхьа хӀума шийча, цхьа хӀума ду моьтту дон. Шайца бала а бу моьтту, бала бу, хьаьнца бу. Осал хабарш дуьйцуш йолчаьрца бала а бу, тӀаккха шаьш карор дуй хаьа царна дон, шайн жоп хӀоттор дуй хаьа дон. Важа долу ша дерриге дон, тӀаккха нийсхила деза дон, массо а дон, стаг дон, къахьоьгуш волчу стагана керлачу шо каникулаш ма, садаӀа меттиг. Сийсаза цхьа накъостий къамел деш ву дон, где-то полсахьатехь. Цо дон, цо боху делахь дон, шен бераш дон, цаьрца охьахаале ша, даккхий хиларх шен бераш бац цо дас дон. Цаьрца охьахиъна дон, цаьрга вистхила валале дон, уже чу вахана, цара хан йоцуш, нагахь шаьш царна ца вовза нах вуьйш дон. Вай цхьа нахана цхьа хӀокху дуьненахь дон, самукъа а даьлла, Ӏаш бу моьттуш болу нахана дон, вай ду, ас боху дон, чу вахана, чу охьа йиш йоцуш, цхьаболу нахана бу дон, цхьабершна дон, чу бан йиш йоцуш хир бу дон. Къахьоьгуш болчу наха дон, царна каникулаш хилча самукъа долу дон. Цара масех де дон, хаза шен берашна дон, охьа хууш дон, хаза эшар долуш, дӀа а бу дас дон. Цундела дон, юха цкъа дон, Дала вайх кхеташ боцуш берш дон. Бакъала дон, вай ойла Делан дуьхьа юй хууш, Делан дуьхьа вай къахьоьгуш дуй хууш дон, ийман чу балбойла. Дала дон, барт болуш дон, ирсе дахар дон, юха цкъа дон, тӀедогӀучу керлачу шарца Дала декъал дойла шу дон. Каникулаш дон, хаза халкъаций дон, дӀаяхьа еза дон, хаза дон, нахаций самукъа а долуш, нахаца дистхуьлуш, шайн юьртахь хӀун ду хьовсуш, цхьацца мероприятие хӀума еш, министр виъча, глава района виъча, юьртахь болчарна самукъа дер ду, хазахетар ду дон. Вай деш школаш ю массо а меттахь дон. Цхьаъ-шиъ школа йолчу вай дагӀахойн хӀума хир дац, подарка хӀума эцна дон. Шайн накъостий эцна дон. Шайн жимал калла а йоккхуш дон. Дуьйлаллаш паргӀат дон. Шу накъосташна, вай накъосташна хазахетар ду вай ховшашка шайцина дон. Дала аьтту барх массарна дон. Глава республики напомнил о предстоящих религиозных событиях, которые также выпадают на праздничные дни. 3 января — день почитания великого чеченского эвлия Кунта-Хаджи Кишиева, да будет возвышена его святость. Необходимо тщательно подготовиться ко всем религиозным мероприятиям в этот день. Завершая встречу, глава региона вручил медали за заслуги перед Чеченской Республикой и почётные грамоты отличившимся в работе представителям власти. Награждается медалью «За заслуги перед Чеченской Республикой» Эдельгериев Руслан Сайдхусейнович, председатель правительства Чеченской Республики. Награждается Темирбаев Ибрагим Вахаевич, мэр города Аргун. Почётной грамотой главы Чеченской Республики награждаются Тумхаджиев Абубакар Бухаруевич, заместитель председателя правительства Чеченской Республики, министр автомобильных дорог. Дааев Хожбауди Буарович, министр культуры Чеченской Республики. Тагиев Мурат Султанович, министр Чеченской Республики по делам молодёжи. Дадаев Муса Магомедович, министр сельского хозяйства Чеченской Республики. Ибрагимов Турпал-Али Вахаевич, глава Шалинского муниципального района Чеченской Республики. Черхигов Идрис Рамзанович, глава Курчалоевского муниципального района Чеченской Республики. Кусаев Шамиль Ахмедович, глава Надтеречного муниципального района Чеченской Республики. Ханариков Муса Абдулвахидович, глава Сунженского муниципального района Чеченской Республики. Амина Газиева, Ибрагим Налаев при поддержке пресс-службы главы и правительства. Новости.